Ta mŭt rai pơ sang. Aguah anai blung hlâo ta nao amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Blung hlâo kơkuh bơni hơơč kơ Ơi Adai pô pha brơi ƀing ta hơdip amăng sa hrơi kơm. Năm hrơi tơlơi rơnŭk rơnua abih bang bruă ƀing ta ngă, pơpă ƀing ta nao. Tơlơi dưi mơyang Ơi Adai pha brơi ƀing ta suaih pral. Lĕ kơkuh mơ̆n jing kơ ding kơna Ơi Adai. Laih anŭn pô pơtô ama Daniel. Mơguah anai, laih anŭn tŏ hrŏm hơbĭt ƀing ta djru boh hiăp Ơi Adai. Kơkuh kơ abih bang ƀing djru bruă ƀing tha sang yang, laih Breng ta laih anŭn ƀing djru bruă, čơđai laih anŭn laih krah ƀing tha hră đah mơ̆ đah rơkơi. Kơkuh kơ abih bang ƀing đaŏ. Tui anŭn yơh, guah anai jing kơ ƀing ta jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai, mơ̆ng sa dua dơ̆ng ƀing ta hơdơr. Laih anŭn Khua Yang Yêsu ƀing ta hmâo djai, laih anŭn hơdip glaĭ. 2000 thŭn anai laih. Anŭn yơh, rĭm thŭn ta hơdơr tơlơi anai. Thŭn anai jing kơ phara hloh kơ thŭn pơkŏn. Yua kơ ƀing ta ƀu ngă ôh tơlơi pơjơnum, laih anŭn jing kơ pha tơlơi phrâo hiam, adoh hiam, laih anŭn ngă sen. Yua kơ hmâo lĕ tơlơi gun găn kơ mač man. Wơ̆t dah tui anŭn, ta bơni Ơi Adai, pô pơgang ƀing ta, djru ƀing ta, hrơi anai ƀing ta pơjơnum hrŏm hơbĭt amăng klâo boh plơi ƀing ta. Bơni Ơi Adai prŏng prin biă mă. Guah anai ƀing ta nao hơdră amăng tơlơi pơjơnum ƀing ta hrŏm hơbĭt, lơ̆k amăng hră adoh mrô 8. Ƀing ta adoh dua jơlan giŏng ƀing ta gŭ dơ̆ng. Ta adoh jơlan 3 hăng jơlan 4 ta tui. Tơdah kâo lăng nik drah hiam klă, tơm pơplih tơlơi soh kâo. Ruah ruah pran jua ning kâo Khua Yang, pô djai pơplih kâo mơ̆ng đưm. Bơni Ơi Adai kâo, bơni Ơi Adai kâo, yua kơ kâo ih pô djai đưm. Brơi kơ abih bang ning pô pơklaih, jăn drah Yêsu thâo wơ̆t kơ pran jua. Kâo rơbat tui jơlan kơnang, tơlơi soh sat Yêsu brơi abih. Tơlơi ư-ang hăng tơlơi mơak lŏn tơnah, kâo lăng kar hăng prŏng prin gih. Bơni Ơi Adai kâo, bơni Ơi Adai kâo, yua kơ kâo ih pô djai đưm. Brơi kơ abih bang ning pô pơklaih, jăn drah Yêsu thâo wơ̆t kơ pran jua. Ƀing sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ. Bơni Ơi Adai anăn Yêsu hiam klă, Ama yơh Khua Yang tŭ mă kâo. Ƀing tơlơi soh. pơkơtar hăng ƀai. Bơni Ơi Adai kâo, bơni Ơi Adai kâo, yua kơ kâo ih pơdjai đơi. Brơi kơ abih bang ƀing pô pơklaih, jăn drah Yêsu thâo wơ̆t kơ pran jua. Bơni Ơi Yang Ama jing Yang khăp ring, hăng Yêsu jing Yang mơnuih. Ư-ang kơ Yang Bơngăt Hiam klă, pô čô jing sa čô Ơi Adai. Bơni Ơi Adai kâo, bơni Ơi Adai kâo, yua kơ kâo ih pơdjai đơi. Brơi kơ abih bang ƀing pô pơklaih, jăn drah Yêsu thâo wơ̆t kơ pran jua. Ƀing ta tơdơ̆ng mơ̆n, ƀing ta pơklă tơlơi đaŏ ƀing ta mơ̆ng tơlơi phung ƀing djru đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pŏng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hơnuă kơ Ơi Adai Ama, Pô kơtang biă mă, mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing đaŏ amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta sa pran jua pơgop hơbĭt, kơ pô čih hră sang Ơi Adai đĭ ƀơi anăp iâu laĭ pŏk mông jơnum. Ƀing ta sa ai. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai, Pô bŏ tơlơi khăp pap prŏng prin hăng ană mơnuih gơmơi. Tơl Ih lui anih gih kơang, trŭn lŏn tơnah luă gŭ, tŭ tơlơi tơnap tap, tuh drah čah asar djai ƀơi kyâo bơrkal. Ƀing gơmơi ƀuh glaĭ tơlơi khăp pap Ih, ƀu thâo mơ̆ ôh, prŏng prin biă mă. Ih gưt asăp Ama Ih tơl djai, laih Ih djai hơdip glaĭ. Anai yơh sa tơlơi yom ƀing gơmơi đaŏ kơ Ih. Guah anai yơh ƀing gơmơi hơdơr Ih hơdip glaĭ laih. Ơ Ama, ƀing gơmơi jing mơnuih soh samơ̆ Ih iâu ruah gơmơi jing ană plei pla Ih. Ƀing gơmơi jing lŏm kơ Ih laih, ƀing gơmơi mơak biă mă ơ Khua Yang. Samơ̆ hlak gơmơi rơbat tui tơlơi pơtă tăn Ih, tơlơi juăt hiam klă Ih, yang sat ñu ƀu rơnua, ñu plư lu jơlan, lu wơ̆t gơmơi kiăng răng kơčăng samơ̆ pran jua kiăng drơi jăn tơdu. Ăt dŏ hmâo soh pơ anăp Ih, đa tơlơi pơhiăp, đa bruă mă, đa tơlơi mĭn, gơmơi ƀu thâo hiư̆m ñu ngă ôh Khua Yang. Samơ̆ gơmơi kơnơ̆ng pơjing anăp anăp Ih, gơmơi kơnơ̆ng thâo Ih yơh hmâo tơlơi dưi abih bang. Rơkâo Ih pap brơi bĕ abih bang tơlơi soh ƀing gơmơi ơ Khua Yang. Ră anai ƀing gơmơi nao tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ih, hơ̆k mơak hơdơr Ih hơdip glaĭ. Guah anai rơkâo Ih dŏ hrŏm pô Ih yua pơkra laih hơdră wai lăng guah anai. Kiăng kơ abih bang tơlơi prăp pre ñu, tơlơi pơhiăp ñu, tơlơi dưm dăp ñu ƀu hmâo tơlơi sơkul ôh. Hăng Yang Bơngăt Hiam Ih pô djru ñu, laih djru mĭn tơpul adoh, kiăng kơ adoh hăng abih pran jua, adoh hăng tơlơi hơ̆k mơak sĭt. Ơ Ama, laih anŭn djru mĭn ƀing tơpul Ih yua ƀing pĕ gong kar kaĭ mơ̆n, kiăng pĕ gong hăng djơ̆ rơđah kơjăp, ơ Khua Yang. Rơkâo Ih djru mĭn pô Ih yua kơ pô pơtô ama Daniel. Ñu či pha brơi tơlơi pơhiăp guah anai. Dôm tơlơi pơhiăp ñu hmâo prăp pre laih. Kiăng kơ pơtô pơtă ră ruai amăng tơlơi pơhiăp Ih hmâo čih rơđah laih, amăng tơlơi hơdip Ih hmâo tŭ tơnap tap, truh kơ djai, laih truh kơ guah anai Ih hơdip glaĭ. Kiăng kơ rĭm čô ƀuh glaĭ tơlơi yom amăng tơlơi hơdip Ih hăng ană mơnuih gơmơi. Kiăng gơmơi gưt asăp Ih, hrup Ih hmâo gưt asăp Ama Ih tơl djai. Ơ Ơi Adai, rơkâo Ih djru ƀing gơmơi, kiăng kơ tŭ jum Ih Khua hơdip gơmơi anai pơ anăp, kiăng ƀing gơmơi hơ̆k mơak mơnă amăng Ih, amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi, hơdip djơ̆ tui Ih kiăng, kiăng kơ hing ang anăn Ih, gơmơi kơnang kơ Ih pô djru Ama. Rơkâo Ih pơgang mơ̆n soh sat čang mơrŭng amăng lăm pran jua kơ pô. Rĭm čô gơmơi, djru kơ mông kơpŭ hơđơ̆ng, mông blung truh abih mông hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Anai kâo rơkâo iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Yêsu djai laih anŭn hmâo hơdip glaĭ laih. Kâo abih bang rĭm čô ƀing ta đaŏ Khua Yang Yêsu, ƀing ta tui Khua Yang Yêsu hmâo hơdip glaĭ. Ƀing ta hrŏm hơbĭt lơ̆k amăng hră Adoh 56. Mrô 56. Akŏ ñu Yêsu ăt dŏ hơdip. Ta dŏ dua jơlan, kơ jơlan klâo ta pơdơi mŭt bruă, yang ta dŏ kơ ƀu dŏ. Ta tui Yêsu pơhơdip, ră anai Ñu dŏ plơi hiam. Ta đaŏ sĭt krăn hơdip glaĭ yơh, amăng mai mơnuih sang plơi lui. Ta lăng tơlơi hiam Ñu brơi, hăng hmâo asăp Ñu rĭm hrơi. Laih anŭn tơdah ta iâu laĭ, Ñu dŏ jĕ ta. Ñu hơdip, Ñu hơdip, Krist Yêsu hơdip hrơi anai. Ñu rơbat, Ñu pơhiam hăng kâo, rơp jơ̆ Yêsu tŏm ten kiăng ta, Ñu či dŏ jĕ hăng dơi ba, găn khul hrơi rơpul kơthel. Anai nê hrơi Yêsu trŭn rai, kiăng bĕ kiăng laĭ. Ñu hơdip, Ñu hơdip, Ñu hơdip, Ñu hơdip. Yêsu hơdip hrơi anai. Ñu rơbat, Ñu pơhiăp hăng kâo, rơ̆k jơlan kơ anŭn. Ñu hơdip, Ñu hơdip, Ñu hơdip, Ñu hơdip. Kiăng pơklaih ƀing ta sĭt. Ih kiăng tơña hiam mă kâo thâo, Ñu hơdip amăng pran jua kâo. Mơ̆ng bĕ ơ phung ƀing gru hơi, hơhrŏm bơni hơơč. Adôk krơi Haleluya, bơni Yêsu Khua ta. Ñu jing phŭn tơlơi kơjăp ta, laih anŭn ning ta kơnang. Ƀu hmâo hlơi pơm kar Yêsu, đaŏ bĕ kơ Ñu. Ñu hơdip, Ñu hơdip, Krist Yêsu hơdip hrơi anai. Ñu rơbat, Ñu pơhiăp hăng kâo, rơ̆k jơlan kơ anŭn. Ñu hơdip, Ñu hơdip, kiăng pơklaih ƀing ta sĭt. Ih kiăng tơña hiam mă kâo thâo, Ñu hơdip amăng pran jua kâo. Tŏ tui tơlơi adoh dơ̆ng, rơkâo kơ ƀing čơđai pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, rơkâo kơ ƀing čơđai. Ƀing anai čơđai ƀing ta atăt jing kơ ană bă ƀing ta ñu rai tañ biă. Mơ̆ng đơi ƀing ta đŏk hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ƀing ta hrŏm hơbĭt lơ̆k amăng hră adoh ƀing ta. Mrô 40. Akŏ ñu Yêsu hơdip glaĭ dơ̆ng. Bơnah 325. Ta đŏk plih nao rai. Đŏk, kâo đŏk hlâo, ƀing ta đŏk tơdơi, ƀing ta kâo đŏk sa jơlan, ƀing ta đŏk sa jơlan. Giŏng kơ hrơi Sabat, sêng breng ưm mơguah, hrơi blung amăng hrơi kŏm, H'Mari Mađala hăng H'Mari pơkŏn nao lăng pơsat. Plŭt mơtam hmâo tơlơi pơpư̆ lŏn kơtang kơtit, yua kơ sa čô ling jang trŭn mơ̆ng adai, rai tơlŭng lui boh pơtâo mơ̆ng bah amăng pơsat, laih anŭn dŏ ƀơi ñu. Rup ñu kar hăng kơmlă, laih anŭn sum ao ñu kŏ kar hăng ia pler. Ƀing tơhan dŏ gak huĭ kơ ñu, tơl gơñu tơtư̆ jing hĭ kar hăng mơnuih djai. Samơ̆ ling jang hiam laĭ hăng ƀing đah kơmơi anŭn: Ƀing gih anăm huĭ ôh, yua kơ kâo thâo ƀing gih nao sem Yêsu pô arăng hmâo pơ̆ng pơdjai pơ kyâo bơrkal. Ñu ƀu dŏ pơ anai ôh, ñu hmâo hơdip glaĭ laih, kar hăng ñu hmâo laĭ hlâo, rai lăng anih ñu hmâo đih. Ră anai gih nao tañ bĕ, laĭ pơthâo kơ ƀing ding kơna ñu: Ñu hmâo hơdip glaĭ laih mơ̆ng tơlơi djai. Ră anai ñu nao pơ Galilê hlâo kơ ƀing gih. Pơ anŭn ƀing gih či ƀuh ñu. Anŭn tơlơi kâo hmâo laĭ pơthâo kơ ƀing gih. Anŭn yơh gơñu đuaĭ lui pơsat tañ, gơñu huĭ samơ̆ ăt bă tơlơi mơak lu, đuaĭ nao kiăng kơ laĭ pơthâo kơ ƀing ding kơna Yêsu. Plŭt mơtam Yêsu bưp gơñu hăng laĭ: Rơnŭk rơnua kơ ƀing gih. Gơñu rai jĕ kuar mă tơkai Yêsu hăng bon kơkuh kơ ñu. Yêsu laĭ kơ gơñu. Yêsu laĭ kơ gơñu: Anăm huĭ ôh, nao laĭ pơthâo kơ adơi ayŏng kâo, brơi gơñu nao pơ Galilê, pơ anŭn gơñu či ƀuh kâo. Ƀơi klăm hrơi tơjuh, ƀing ding kơna dŏ sa boh sang krư̆ hĭ bah amăng yua kơ gơñu huĭ kơ ƀing ană Yuđa. Hlak anŭn Yêsu plŭt nao dŏ dơ̆ng tŏng krah gơñu hăng laĭ: Ƀing gih dŏ rơnŭk rơnua bĕ. Giŏng anŭn ñu pơƀuh brơi tơngan ñu, djeo ñu kơ ƀing ding kơna anŭn. Ƀing ding kơna ƀuh Khua Yang, gơñu bă hăng tơlơi mơak mơtam. Čơpăn hrơi mơ̆ng anŭn, ƀing ding kơna Yêsu dŏ pơjơnum amăng sang laih, sang anŭn, laih anŭn Thômas dŏ hrŏm hăng gơñu mơ̆n. Abih bah amăng krư̆ hĭ, samơ̆ Yêsu rai pơƀuh brơi tŏng krah kơ ƀing gơñu, laih anŭn ñu laĭ: Ƀing gih dŏ rơnŭk rơnua bĕ. Yêsu laĭ kơ Thômas: Čŭt nao bĕ čơđeng ih ƀơi anai, laih anŭn lăng bĕ tơngan kâo. Čŭt bĕ tơngan ih ƀơi nam rơka gah djeo kâo. Anăm pơmĭn kar hăng mơnuih ƀu đaŏ ôh, samơ̆ brơi ih đaŏ bĕ. Thômas laĭ glaĭ kơ Ñu: Ơ Khua kâo, Ơi Adai kâo. Yêsu laĭ kơ ñu: Ih hmâo đaŏ yua kơ ih ƀuh nam rơka kâo. Mơak klă kơ hlơi pô ñu ƀu ƀuh ôh nam rơka kâo, samơ̆ ñu đaŏ kơ kâo. Anăm huĭ ôh, kâo jing pô blung hlâo laih anŭn pô đŭt tơdơi. Kâo jing pô hơdip, kâo djai laih, samơ̆ ră anai kâo dŏ hơdip hlŏng lar nanao. Kâo hmâo tơlơi dưi ƀơi tơlơi djai, laih anŭn plơi ƀing tơlơi djai, ƀing mơnuih djai. Amăng dua sa hră, amăng hră Yôhan črăn 20, laih anŭn hră Pơrơđah črăn 1. Tŏ tui mơ̆ng tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, kâo kơ ƀing hlăk ai, hlăk krah, yơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, rơkâo ƀing hlăk ai hlăk krah. Ta tui hơdră. Ta nao mơ̆ng tơlơi iâu laĭ pơala. Mơguah anai jing kơ rơkâo kơ tha sang yang, Ơi Adai prăt met iâu laĭ pơala tơ̆ng kơ sang Ơi Adai ƀing ta. Yua kơ tơ̆ng guah anai, đĭ ƀu hmâo ôh, pô hlơi kơ rơpă pơthâo đĭ, laih anŭn čang kơ iâu laĭ pơala. Tui anŭn yơh, mơ̆ng sa, iâu laĭ brơi sang Ơi Adai ƀing ta, laih anŭn sang Ơi Adai klôm, laih anŭn sang Ơi Adai tar ƀar, čang kơ hrơi anai, bơyan anai, jing kơ hơdơr hơ̆k mơak Khua Yang Yêsu ƀing ta djai, laih anŭn hmâo hơdip glaĭ laih. Iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ sang Ơi Adai či čăm hloh ƀing ta anai. Amăng bruă akŏ pơjing ƀing ta, ƀơi tơdah lu mơta ta ƀu ngă ôh. Samơ̆ mơ̆n jing kơ hrơi anai ƀing ta pioh glaĭ, hrơi hăng mông ƀing ta dŏ glaĭ ƀơi sang Yang Ơi Adai ƀing ta čang kơ hơ̆k mơak, pơtŭm hrŏm hơbĭt ngui ngơr. Ta iâu laĭ brơi mơ̆n hơget bruă ƀing ta ngă mơ̆ng hrơi anai čang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt. Iâu mơ̆n, iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ ƀing ayŏng adơi ƀing ta nao čŏk ngui sang Ơi Adai taih jĕ. Gah yŭ huyện Ia Grai ƀing ta, laih anŭn tôm boh, laih điểm nhóm, wơ̆t kơ ding kơna, pô djru bruă mơ̆ng sang Ơi Adai anŭn. Ta iâu laĭ brơi jing kơ ñu čang kơ suaih pral rơnŭk rơnua. Amăng hrơi anai, jing kơ hơdơr kơ hrơi Khua Yang Yêsu hơdip glaĭ. Rơkâo kơ jing kơ tha sang yang Ơi Adai đĭ pơ anăp anai iâu laĭ pơala brơi. Ta sem hơbĭt. Ơi Adai, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih, yua Ih jing Ơi Adai dŏ hơdip hlŏng lar adai adih. Tơlơi khăp Ih prŏng glăm gơmơi ƀu dưi hmâo ôh Ama. Guah anai tar ƀar lŏn tơnah, phara kơnung djuai, phara tơlơi pơhiăp. Đơi hlơi Ih pô iâu, Ih ruah, Ih mơjing gơmơi jing mơnuih lŏm Ih. Ơ Khua Yang, rĭm čô ƀu kơƀah ôh. Rai ƀơi sang yang Ih, kiăng pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ, pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih, yua Ih jing Ơi Adai gơmơi đaŏ. Ơ Khua Yang blung hlâo, kâo anăp nao amăng Ih. Pơala kơ sang Adai Ih. Ơ Ama, Ih pap brơi tơlơi hơdip rĭm hrơi ƀu djai jor ôh, amăng tơlơi pơmĭn, amăng boh hiăp, amăng bruă mă, pơsoh pơruă anăn Ih. Ơ Ama, Ih pap brơi kâo, pap brơi rĭm čô gơmơi. Ơ Khua Yang, ƀơi mông anai, gơmơi rĭm čô anăp nao amăng Ih. Đơđa ƀuh glaĭ ayŏng adơi gơmơi đơđa ƀu truh tơl ôh. Yua kơ gun găn. Đơđa dŏ amăng tơlơi ruă duăm. Đơđa dŏ amăng tơlơi rơngot hning. Ơ Khua Yang, yua Ih jing Ơi Adai, nao juh alum, nao čuă ngui brơi mơ̆n kơ rĭm čô gơmơi. Ơ Khua Yang, amăng anih gleh tơnap. Ơ Khua Yang blung hlâo, ơ Khua Yang Ih djru kơ bruă amăng sang Adai. Ơ Khua Yang amăng čar Việt Nam gơmơi, bơni kơ mơ̆ng sang Adai klôm, phŭn kơ tơlơi akŏ mơjing amăng sang Adai Việt Nam, amăng anŭn hmâo khua pô pơtô, nai pô pơtô, lu bruă amăng pĕh kơ 27 čô, ơ Khua Yang dŏ amăng anih sang Adai klôm. Ih djru mơ̆n ơ Khua Yang pul pơala amăng tỉnh Gia Lai gơmơi, hmâo rơma čô, ơ Khua Yang pul iâu laĭ amăng Jrai gơmơi ăt hmâo rơma čô mơ̆n, ơ Khua Yang. Bơni kơ Ih ơ Khua Yang, Ih djru amăng sang Adai plei Breng gơmơi, ơ Ama, hmâo laih khua pô pơtô, ơ Khua Yang, ơi yă Misen, sang anŏ ñu. Kiăng Ih mơ̆n Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam, hmâo tơlơi mĭn rơgơi, hmâo tơlơi suaih pral, ơ Khua Yang, tơlơi anŭn akŏ mơjing kơ bruă amăng sang Adai dưi prŏng tui. Ih djru pô djru hrŏm hơbĭt amăng anŭn, Ama Kli An, Ama Daniel, amăng 12 čô ƀing tha sang yang, ơ Khua Yang, Ih thâo laih, ơ Khua Yang, anăn grê, kơnang Ih mơ̆n pha brơi tơlơi rơgơi thâo mơ̆n bơni kơ ñu, kiăng hmâo sa tơlơi mĭn, sa pran jua, sa bruă ngă, ơ Khua Yang. Ih djru mơ̆ng abih bang ƀing đaŏ Ih, ơ Khua Yang, amăng anŭn hrŏm hơbĭt kơ ƀing ngă bruă rĭm boh plơi. Ơ Khua Yang, čơdơ̆ng mơ̆ng ƀing tha sang yang, truh kơ ƀing gru đaŏ Ih, čang hăng sa tơlơi mĭn, sa pran jua, sa bruă ngă, čang sang adai Ih ƀu rơngot ôh, čang dưi prŏng tui, đĭ tui dơ̆ng, ơ Khua Yang. Ih djru mơ̆n kơ bruă, ơ Khua Yang, tơpul ƀing ayŏng adơi, ban ngành mơ̆ng ƀing tha hrăl ană mơi ană kơi, laih ƀing hlăk ai, hlăk krah, čơđai kơ kaĭ mơ̆n. Ơ Khua Yang, bơni kơ Ih biă mă, Ih dăp dưm, Ih kŏ mjing kơ bruă amăng sang adai Ih tum num. Ơ Khua Yang, hmâo mơ̆n tơlơi mĭn ka hlăm ƀom ôh. Ơ Khua Yang, kơnang tơlơi pap Ih, pap brơi. Ih djru mơ̆n bruă amăng anŭn, ơ Khua Yang, hmâo ƀing pô pơtô pơyơr, kơ ƀing ơi Tuñ, ơi Lina, ơi Bưk, ơ Khua Yang, ơi Lưk hră dŏ amăng tơlơi ruă. Ih čuă ngui kơ ñu, ơ Khua Yang, kơnang Ih pô dŏ pĭt. Amăng anŭn ăt hmâo lu kơ tơpul ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih, ƀĕ kơ 30 dŭm čô, ơ Khua Yang, čang amăng Ih pô dŏ pĭt mơ̆n. Ơ Ama, amăng sang adai Ih, plơi Breng gơmơi hmâo lu ƀing ding kơna wai lăng rĭm boh anih anŏk taih jĕ. Ơ Khua Yang, kar hăng ding kơna Ih, ơi Čien dŏ anih sa tơi adih. Ơ Khua Yang, laih anŭn ơi Nglañ, laih ding kơna Ih, ơi Duy, Ama Duy, laih anŭn Ama Liêm, Ama Thê, ơi Kiet, pơ anih Đức Cơ adih, wơ̆t lu ayŏng adơi, ană mơ̆n kar hăng ayŏng Kin, ăt anih Čơreo adih. Ơ Khua Yang, dŭm bruă ƀing ding kơna Ih. Ơ Khua Yang, Ih dưi tăt jơlan rơnŭk rơnua hiam drơi jăn. Ơ Ama, mơ̆ng anai mơi ƀuh glaĭ ayŏng adơi đơđa hlăk dŏ amăng tơlơi ruă duăm, kar hăng ơi Hĭ hmâo tơlơi ruă kơtang, čang amăng Ih mơ̆n dưi čuă ngui ăt ngăn Ih amăng gơñu, laih djru kơ neh mlai, wơ̆t lu ayŏng adơi tơlơi ruă ñu ƀu thâo krăn anăn lơi, kơnơ̆ng Ih yơh dưi čuă ngui pơalum brơi kơ gơmơi, ơ Ama. Ƀơi mông anai, ơ Khua Yang, gơmơi pơyơr đĭ dŭm hiăp gơmơi kơkuh rơkâo iâu laĭ kơ Ih. Ơ Khua Yang, hrơi anai jing hrơi gơmơi hơ̆k mơak, yua hrơi hơdơr drơi jăn Ih hmâo tŭ laih tơlơi kơnap. Truh hrơi anai tơlơi Ih dưi laih amăng plơi atâo djai. Ơ Khua Yang, abih bang ƀing đaŏ Ih hơ̆k mơak, brơi prăp tơlơi mĭn pran jua ñu adoh bơni kơ Ih. Ơ Khua Yang, ƀơi mông anai hlâo gơmơi tŏ tui hơdră gơmơi dơ̆ng, rơkâo Yang Hiam Ih dŏ pĭt gơmơi, juh alum gơmơi, djru gơmơi amăng abih bang bruă hăng tơlơi rơnŭk rơnua, tơl abih tơlơi jơnum kar kaĭ mơ̆n Khua Yang. Hơget tơlơi akŏ mơjing ƀing gơmơi hrơi anai. Ơ Khua Yang, čang amăng Ih djru gơmơi tơlơi akŏ mơjing, tơlơi ngui ngơr, tơlơi hơ̆k mơak hrơi anai. Čang Yang Hiam Ih kiăng huai hmâo tơlơi anai hơget truh tơl kơ gơmơi ôh. Kiăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆ng phŭn hơdră mơguah truh klăm kơnh kar kaĭ mơ̆n Khua Yang. Dŭm gơmơi iâu laĭ ka djŏp tum ôh, rơkâo Yang Hiam Ih pơdjŏp pơtum brơi hơget gơmơi rơkâo kơ Ih, ơ Ama. Kâo pơyơr tơlơi iâu laĭ anai ƀơi tơngan Ih, gơmơi pơgop pĭt iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Pran jua ƀing ta, tơlơi mĭn ƀing ta, laih anŭn hrŏm hơbĭt hăng gơnam ƀing ta. Mông anai jing kơ rơkâo pă čô tha sang yang, đĭ mă gơnam, laih anŭn ơi Đưnh, ama Ngọc, laih anŭn ama Jin. Ơi Tơng. Ƀing ta hrŏm hơbĭt lơ̆k amăng hră Adoh mrô 134. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu. hơdip ñu sŏng mă laih. Bĕ tơlơi mĭn, tơlơi hiăp, tơlơi kâo kiăng, bĕ rĭm hrơi laih anŭn rĭm mông. Bĕ kơ Yêsu, bĕ kơ Yêsu. Bĕ kơ Yêsu, bĕ kơ Yêsu. Bĕ rĭm hrơi laih anŭn rĭm mông. Brơi tơngan kâo ngă tui tơlơi ñu kiăng. Brơi tơkai kâo rơbat amăng jơlan ñu. Brơi tơngia kâo kơnơ̆ng mơ̆ng asăp Yêsu. Brơi jơlan kâo dŏ mơ̆ng Bĕ kơ Yêsu, bĕ kơ Yêsu. Brơi jơlan kâo dŏ mơ̆ng ñu. Bĕ kơ Yêsu, bĕ kơ Yêsu. Brơi jơlan kâo dŏ mơ̆ng ñu. Kâo kơ tha sang yang ơi Tơng, laih iâu laĭ pơyơr gơnam kơ Ơi Adai. Ƀing ta pơgop hơbĭt sa pran jua. Haleluya. Ơi Adai, Ama pô dŏ hơdip nanao, hlŏng lar mơ̆ng adih. Mơguah anai ơ Khua Yang, gơmơi hơ̆k mơak ƀơi anăp Ih prŏng prin. Gơmơi ƀuh tơlơi khăp Ih, gơmơi grĭ pĭp gơmơi ƀu thâo hmâo ôh. Taih glông hlăm ñu ơ Ama. Gơmơi jing mơnuih soh, Ih ruah iâu gơmơi jing ană plei Ih. Ră anai gơmơi thâo krăn ơ Khua Yang. Abih bang gơmơi hơdip ƀơi tơnah anai ƀơi tơngan Ih. Hơget gơmơi hmâo ơ Khua Yang, ƀơi nik ñu, sem huă ƀơ̆ng, sum čĭt ao buh, sang anŏ anŏ đih đih glai, glai jah nah jik, djŏp mơta hơget gơmơi hmâo. Gơmơi hơdip amăng tơnah anai Ih brơi gơmơi tŭ blan hiam rai. Anai yơh nanao, Ih pô trŭt, Ih pơhrăm pran jua kâo, wơ̆t rơp čô gơmơi kơ mơ̆n kiăng thâo dơ̆n ñu čih. Mơ̆ hơi mông anai hmâo laih pă čô ayŏng gơmơi hmâo ñă gơnam. Ayŏng adơi gơmơi ƀing đaŏ Ih hmâo pơyơr pioh ƀơi thŭng anai. Mơ̆ hơi kơ Ih pô mơ̆n tuh tơlơi mơyun hiam brơi đơ kơ ƀing pơyơr laih. Tăp năng mă anŭn hmâo pơyơr sơkăn mơ̆ng pluh, laih rai juh rơkơi mơ̆n ơ Khua Yang. Mơ̆ hơi čang ƀing thâo krăn mơ̆n gơmơi dŏ hơdip tơnah anai. Ơ Khua Yang čang jai đôč. Hơget gơmơi hmâo, jing kơ răm rai ngă abih bang. Amăng tơnah anai mơ̆n jing kơ brơi ƀơ̆ng wa reh mơnuih thâo klĕ mă. Samơ̆ ơ Khua Yang čang gơmơi pioh kơ drơi jăn pơtao Ih. Ƀơi anai yơh brơi ƀu thâo ƀơ̆ng ôh, mă ôh reh ôh. Mơnuih kăn thâo klĕ mă lơi. Ơ Khua Yang, pơhiăp čih tơ̆ng gơmơi tơ̆ng mơ̆n. Ơ Khua Yang pơpă pran jua gơnam gơmơi dŏ, pran jua gơmơi dŏ mơ̆n mơ̆n. Anai ơ Khua Yang čang gơmơi thâo pơyơr pioh kơ drơi jăn pơtao Ih mơ̆ hơi. Mơ̆ hơi mông anai ơ Khua Yang gơnam anai mơ̆n čang kơ sang Ơi Adai Ih blơi brơi gơmơi, čang yua, čang djơ̆ tui Ih čang. Anai kơ ăt hmâo mơ̆n gơmơi dŏ kơƀah, gơmơi yua kơ hiam kơ geh ôh, kơ Ih pô pap brơi mơ̆n, kar kaĭ mơ̆n mơ̆ hơi. Mông anai kâo jao gơnam anai jing kăk prăk su anai ƀơi tơngan Ih. Kâo mơ̆ iâu laĭ anăn Pô Pơklaih gơmơi, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Hlâo ƀing ta hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ƀing ta či hmư̆ mơ̆n tơlơi adoh mơ̆ng kơ pul tha hrăl. Yua đĭ tơlơi adoh, bơni hơơč kơ Ơi Adai, kâo kơ ƀing pul tha hrăl. Găn sa mông ƀing ta pơjơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Abih bang tơlơi adoh ƀing ta pơđŭt laih. Mông anai jing kơ mông ƀing ta či hrăm boh pơhiăp Ơi Adai dơ̆ng. Kiăng kơ pơpŭ kơ boh pơhiăp Ơi Adai, rơkâo abih bang ƀing ta tơgŭ. Mrô sa ƀing ta lăng nao gah anăp, ƀing ta đŏk jơlan phŭn jơ̆ng kơ, laih anŭn nai pô pơtô Ama Daniel, đĭ đĭ pơhiăp. Tơl ƀing ta pơhiăp, ƀing ta đŏk sa wơ̆t. Amăng hră 1 Pêtrôs črăn 1 jơlan 3b, ƀing ta đŏk sa duah. Kiăng kơ dưi tơlơi bơngač čang rơmang sĭt, yua kơ mơ̆ng Yêsu Krist hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai. Rơkâo kơ ding kơna ñu đĭ pơ anăp. Ƀing ta sa ai hơbĭt hăng kâo mơ̆ng tơlơi iâu laĭ. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih, Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Ơi Adai Yang Bơngăt Hiam. Klâo mơyang jing sa čô Ơi Adai. Bơni tơlơi mơyun hiam Ih, yăm guah anai, pha brơi mông găl, anŭn yơh gơmơi dưi nao pơ anăp Ih kiăng kơkuh pơpŭ Ih. Mông anai gơmơi kiăng kơ hmư̆ găn kơ boh pơhiăp Ih. Nao rơkâo Yang Bơngăt Hiam Ih dŏ tŏng krah tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ ƀing gơmơi. Ih pŏk brơi pran jua tơlơi pơmĭn tŏng krah ƀing djuai đaŏ Ih. Rơkâo kơ Ih pô pha ia jâo hiam Ih amăng bah jơlah ană pô. Hơget hmâo tơlơi dưm dăp, nao rơkâo Yang Bơngăt Hiam Ih gưt gai amăng mông anai. Sa wơ̆t dơ̆ng, ană jao pơyơr mông gơmơi kiăng kơ hmư̆ boh pơhiăp Ih, amăng tơlơi dưi Yang Bơngăt Hiam Ih gưt gai, ană iâu laĭ Ih Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo phung sang rem ta dŏ be̱r. Blung hlâo kâo kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai ƀing ta. Kơkuh kơ ƀing djru bruă, jing ƀing tha sang yang, kơkuh kơ abih bang ƀing djuai đaŏ ƀing ta amăng tơlơi khăp Khua Yang Yêsu Krist ƀing ta. Ta pơyơr đĭ tơlơi bơni, yua guah anai ƀing ta thâo krăn laih, sa tơlơi yom pơphan kơ rĭm čô ƀing ta jing ƀing đaŏ. Jơlan tơlơi pơhiăp ƀing ta hmâo hmư̆ laih, hmâo đŏk găn laih, amăng hră 1 Pêtrôs, črăn 1, jơlan 3b. Hrơi pă hlâo ƀing ta pơhơdơr tơlơi ruă nuă Khua Yang Yêsu hmâo glăm yua kơ tơlơi soh kơ rĭm čô ƀing ta. Laih dơ̆ng tơlơi djai ƀu djă krơ̆ng ôh Khua Yang Yêsu. Klâo hrơi Khua Yang Yêsu dŏ amăng anih sat anŭn, laih anŭn hmâo tơlơi hơdip glaĭ. Mơguah anai ƀing ta kiăng kơ phet hơdơr hrơi Khua Yang Yêsu ƀing ta hmâo hơdip glaĭ mơ̆ng tơlơi djai. Hmâo sa hrơi, hmâo sa tơlơi bơbơ̆p amăng klâo tơpul tơlơi đaŏ prŏng. Anŭn yơh ƀing ta thâo, đaŏ Hồi giáo, laih anŭn tơlơi đaŏ Phật giáo, laih anŭn đaŏ Cơ đốc giáo ƀing ta. Amăng mông gơñu dŏ ber kiăng kơ tranh luận nao rai kơ tơlơi đaŏ gơñu. Laih anŭn rĭm klâo čô gơñu anŭn, leng kơ ñu tự hào kơ pô pơjing rai tơlơi đaŏ gơñu. Ƀing djru gah Phật giáo ñu ră nao kơ ơi Phật tử anai. Ñu laĭ ƀơi mông Phật Thích Ca ñu djai, gơmơi ba nao ñu pơ anih arăng iâu hỏa táng anŭn. Ñu pioh glaĭ gơmơi klang. Ră anai yơh gơmơi pioh ñu pơ chùa Xá Lợi. Gơmơi thâo sĭt tơlơi anŭn kiăng kơ pơrơđah ơi Phật ñu hmâo tồn tại, ñu hmâo hiện hữu. Laih dơ̆ng pô Ding kơna gah đaŏ kơ Hồi giáo, đaŏ Muhammad anŭn. Ñu kơ̆ng pơhiăp nao kơ tơlơi đaŏ kơ ñu kar kaĭ mơ̆n. Tui klon kơ ơi Muhammad anai ñu djai. Ñu pioh glaĭ kơmơi blâo kang ñu hăng ƀŭk ñu. Tơlơi anai pơsĭt Muhammad sĭt nik ñu dưi hiện hữu amăng lŏn tơnah anai. Laih anŭn yơh dua tơlơi đaŏ anai yơh ñu tơña kơ sa čô jing ƀing đaŏ, yua Cơ Đốc giáo anai. Ñu laĭ bơ ih, Khua Yang Yêsu ih đaŏ anŭn, ñu pioh glaĭ tơlơi hơget kơ brơi kơ ih? Kâo tơña rĭm čô ƀing ta, Khua Yang Yêsu ñu pioh glaĭ tơlơi hơget ƀing ta? Pioh tơlơi hơget? Klang Khua Yang Yêsu dŏ mơ̆ amăng anih sat anŭn? Blâo kang hăng ƀŭk Khua Yang Yêsu dŏ mơ̆ amăng sat anŭn? Pô Cơ Đốc giáo anai ñu hơ̆k mơak ñu laĭ: Khua Yang Yêsu gơmơi ƀu pioh glaĭ ôh blâo kang ñu, ƀŭk ñu, ƀôdah klang ñu. Ñu pioh glaĭ gơmơi anih sat rơhông. Ñu laĭ để lại ngôi mộ trống. Yua kơ Khua Yang Yêsu gơmơi hơdip glaĭ, ƀu djơ̆ ôh ñu dŏ djai. Anai yơh jing sa tơlơi yôm phăn biă mă kơ rĭm čô ƀing ta jing ƀing Yuđa, jing đaŏ kơ Khua Yang Yêsu Krist. Tui hăng akŏ ƀing ta hmâo ƀuh laih ƀơi anăp ƀing ta. Anai yơh jing akŏ amăng Tổng Liên Hội ñu hmâo ruah čung brơi kơ rĭm sang Ơi Adai. Tơlơi čang rơmang amăng Khua Yang hơdip glaĭ. Hmâo klâo mrô ƀing ta kiăng kơ pơhiăp hrăm hrŏm hơbĭt amăng yam mơguah anai. Mrô sa, ta ră nao kơ tơlơi čang rơmang hăng tơlơi hơdip. Amăng tơlơi akhan kơ ƀing mơnuih Grek, hmâo sa hrơi, tơdang hmâo sa čô ding kơna mơyun hiam. Anŭn yơh, ñu ba rai tơlơi mơyun hiam brơi kơ ană mơnuih. Klih yua kơ jơlan ataih. Ñu rơbat gleh glăn laih anŭn ñu pĭt wơr hĭ. Anŭn yơh, ñu ngă brơi čeh mơyun hiam đing laih anŭn hŏk hĭ. Laih anŭn lu tơlơi mơyun hiam hmâo rô tơbiă mơ̆ng čeh anŭn. Čeh anai kiăng laĭ, Yuan laĭ cái bình ơn phước. Amăng anŭn yơh hmâo mơyun hiam, djơ̆ nao kơ pran kơtang, mơyun hiam dưi jing amăng bruă mơnuă, laih anŭn mơyun hiam kiăng kơ hmâo tơlơi pơdrŏng sah, laih anŭn hmâo lu tơlơi mơyun hiam pơkŏn dơ̆ng dưi rô tơbiă mơ̆ng čeh anŭn. Tơl pô ding kơna anai ñu mlư̆ ñu hơdơr. Ñu rŭ dơ̆ng đĭ čeh mơyun hiam anŭn. Anŭn yơh ñu ƀuh kơnơ̆ng dŏ ƀiă đôč. Tơlơi mơyun dŏ glaĭ amăng čeh anŭn. Laih anŭn pô ding kơna anai ñu lăng pơñen kiăng kơ thâo krăn amăng čeh anŭn dŏ glaĭ tơlơi mơyun hơget. Anŭn yơh ñu kơnơ̆ng ƀuh đơ sĕt mơyun hiam tơlơi čang rơmang brơi kơ ană mơnuih. Tơlơi anai yơh jing sa tơlơi ră ruai glăm biă mă. Brơi ƀing ta thâo hmâo ƀuh nao kơ tơlơi kiăng ră ruai anai. Tơdang ană mơnuih ƀing ta hmâo ngă rơngiă hĭ laih lu tơlơi mơta. Samơ̆ tơdah hnal tuč ăt dŏ hmâo đơ sĕt tơlơi čang rơmang. Tơlơi anŭn yơh ăt či djru gơñu gir tŭ đĭ kiăng kơ ăt dŏ hơdip dơ̆ng. Tơlơi čang rơmang anŭn jing sa tơlơi yom biă mă. Gah rơngiao kơ khul tơlơi čang, kiăng kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, sôm čut, ao buh, ƀôdah mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă brơi kơ tơlơi hơdip rĭm hrơi ƀing ta. Ană mơnuih ƀing ta ăt kiăng biă mă hmâo tơlơi čang rơmang kiăng kơ ƀing ta dưi hơdip. Sa čô mơnuih ruă dŏ đih amăng sưng. Pô anai ñu kiăng biă mă hmâo tơlơi suaih kơ tơlơi ruă ñu. Anŭn yơh ñu tŭ ư wơ̆t dah ñu huač prăk jên găk ñu, kiăng kơ pơkra hăng ia jrao, ñu čang tơguan truh kơ hrơi ñu či klaih. Tơdah ƀu hmâo tơlơi čang rơmang ôh, abih bang tơlơi pơkra anŭn ƀôdah ia jrao ăt jing hĭ đôč đač, laih anŭn ƀu tui yua ôh. Laih anŭn sa čô mơnuih dŏ amăng sang mơnă ăt kar kaĭ mơ̆n. Ñu kiăng biă mă, ñu čang biă mă hrơi ñu či tơbiă đuaĭ mơ̆ng sang mơnă anŭn. Tơlơi čang rơmang anŭn ngă brơi kơ pô sang mơnă anŭn ñu tŭ ư glăm mă tơlơi gleh tơnap, laih anŭn ñu dŏ tơguan. Tơdang tơlơi hơdip ƀu hmâo ôh tơlơi čang rơmang, tui anŭn yơh ană mơnuih ƀing ta ƀu kiăng hơdip dơ̆ng tah. Laih anŭn ƀing mơnuih rơngiă tơlơi čang rơmang či tui hơduah tơlơi djai yơh. Tui hăng hră Bruă Mơnuă črăn 16 jơlan 27 čih glaĭ kơ tơlơi ră ruai kơ sa čô khua wai sang mơnă. Hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo čih hiư̆m pă? Ñu laĭ khua wai sang mơnă pơdưh hăng ƀuh bah amăng sang mơnă leng kơ pŏk hĭ soh sel. Ñu pơmĭn ƀing mơnă đuaĭ abih laih. Ñu suă đao kiăng pơdjai hĭ pô ñu. Rĭm čô ƀing ta thâo krăn, wơ̆t tah khua wai lăng sang mơnă anŭn, ñu hmâo tơlơi dưi amăng tơngan ñu, ñu hmâo grat ƀơi bra ñu, bruă mă hiam ñu, samơ̆ ñu ƀu hmâo Khua Yang ôh, ñu ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, ƀu hmâo tơlơi čang rơmang ôh. Tơdang tơlơi truh, ñu bưp tơlơi gleh glan tơnap tap, anŭn yơh ñu hơduah sem tơlơi djai mơtam. Ăt kar kaĭ mơ̆n. Tơdang ană mơnuih ƀing ta ƀu hmâo anih kơnang gah bơngăt, tơlơi hơdip ƀu hmâo tơlơi čang rơmang. Tơdang dŏ amăng tơlơi truh tơnap tap, rơngiă čang rơmang, anŭn yơh pô anŭn ƀu kiăng dŏ hơdip dơ̆ng tah. Anŭn yơh ƀing ta hiăp pơrơđah nao kơ tơlơi čang rơmang laih anŭn hăng tơlơi hơdip ƀing ta. Mrô dua, tơlơi čang rơmang khŏm hmâo phŭn atur. Tơlơi čang rơmang khŏm hmâo phŭn atur. Amăng tơlơi čang rơmang hmâo phŭn atur anai yơh, ta kiăng kơ hiăp pơrơđah ñu hmâo dua mơta. Mrô sa, ƀơi mông ƀing ta pioh tơlơi čang rơmang anŭn ƀơi ană mơnuih ƀôdah dram gơnam ƀing ta, tơlơi čang rơmang anŭn či hiư̆m pă? Tơlơi čang rơmang jing yom hloh, jing yom biă mă brơi kơ tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta. Samơ̆ tơlơi čang rơmang anŭn khŏm hmâo atur dŏ kơjăp. Tơdah ƀĭ tơlơi čang rơmang anŭn či jing hĭ tơlơi čang rơmang đôč đač đôč, ƀu hmâo sĭt ôh. Ƀôdah tơlơi čang rơmang anŭn jing tơlơi čang rơmang ƀu hmâo sĭt. Ƀôdah ƀu hmâo anih grơ̆ng, ƀu hmâo tơlơi pơsĭt brơi kơ tơlơi čang rơmang ƀing ta ôh. Hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo pơtô kơ ƀing ta amăng hră Tơlơi Adoh Đăp 146, jơlan 3, jơlan 4 hiư̆m pă? Ñu laĭ anăm đaŏ kơnang ôh kơ ƀing khua mua. Laih anŭn kŏn đaŏ kơnang lơi kơ ƀing mơnuih mơnam jing anih ƀu hmâo tơlơi pơklaih ôh. Tơdang jua suă pran tơ̆i, ană mơnuih wơ̆t glaĭ hĭ kơ bruih lŏn tăm. Amăng hrơi anŭn mơ̆n, abih tơlơi ñu pơčrông pơmĭn či rơngiă hĭ yơh. Anai yơh tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo pơrơđah sĭt kơ rĭm čô ƀing ta. Anăm ôh ƀing ta kơnang kơ ƀing khua mua amăng lŏn tơnah anai. Ƀôdah abih bang tơlơi ƀing ta črông suai pơmĭn jing hĭ đôč đač đôč. Tơdang ƀing ta ƀu kơnang kơ phŭn atur jing Khua Yang Yêsu. Amăng hră 1 Timôthê črăn 6, črăn 17a ăt hmâo čih mơ̆n: Pơtô trŭt bĕ kơ ƀing pơdrŏng ƀơi lŏn tơnah anai. Anăm pơrơgao, laih anŭn anăm pioh tơlơi čang rơmang ƀơi dram gơnam ƀu kơjăp ôh. Rơđah biă mă tơlơi pơhiăp Ơi Adai, kiăng ƀing ta pơtrŭt đôr kơ ƀing mơnuih pơdrŏng. Sĭt nik tơdang ƀing ta pơmĭn glaĭ ta jing sa čô mơnuih ƀun rin tơnap tap, ta ƀu djơ̆ ôh kiăng kơ ba tơlơi khuyên kơ ƀing mơnuih pơdrŏng. Samơ̆ ƀing ta ƀuh tơlơi pơhiăp Ơi Adai ră thâo laih anŭn pơrơđah brơi ƀing ta, kiăng ƀing ta pơtrŭt bĕ ƀing mơnuih pơdrŏng anŭn. Anŭn yơh, tơdang ƀing ta pioh tơlơi čang rơmang ƀơi ană mơnuih dram gơnam, jing đôč đač hĭ yơh. Mrô dua, tơlơi čang rơmang khŏm pioh ƀơi djơ̆ mơnuih. Tơlơi čang rơmang khŏm pioh ƀơi djơ̆ mơnuih. Tơdah ƀing ta ƀu ngă anŭn ôh, ƀu ngă anŭn jing ƀing ta či rơngiă tơlơi čang rơmang prŏng hloh dơ̆ng. Boh tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo iâu pơthưr ƀing ta. Amăng hră 1 Timôthê črăn 6, jơlan tŏ tui jing 17b hmâo čih tui anai: Brơi pioh bĕ tơlơi čang rơmang ƀơi Ơi Adai, jing Pô thim rĭm hrơi pha brơi djŏp mơta kơnơ̆ng hăng tơlơi rơbeh blai kiăng kơ ƀing ta hơ̆k mơak mă tŭ. Laih dơ̆ng, ăt amăng hră Tơlơi Adoh Đăp mơ̆n, 146, jơlan tŏ tui jing jơlan 5 ăt hmâo čih: Hiam yơh kơ hlơi pô hmâo Ơi Adai Yakôb gum djru ñu, pioh tơlơi ñu čang rơmang ƀơi amăng Yêhôwa Ơi Adai ñu. Ƀơi jơlan tui duah tơlơi sĭt, tơlơi hơget jing yom hloh kơ abih bang? Mơta tơlơi pơtô, ƀôdah hră pơtô, hơdră pơtô, tơlơi juăt amăng tơlơi đaŏ ƀing ta hă? Ƀôdah khul ngă yang amăng tơlơi đaŏ anŭn? Biă mă, dôm khul bruă anŭn ƀu dưi pơklaih kơ sa čô mơnuih ôh. Samơ̆ ta khŏm lăng tơlơi đaŏ anŭn dưm ƀơi atur jing hlơi. Tơlơi đaŏ anŭn hlăk dŏ đaŏ jing pô hiư̆m pă? Ta bơni kơ Ơi Adai, ƀing ta đaŏ kơ anăn Yang Yêsu Krist anŭn jing Pô mơyang hơdip glaĭ. Anŭn yơh amăng hră Bơrơtuh črăn 14, črăn 12 ăt hmâo čih: Hmâo sa rŏh jơlan lăng hrup hăng jing tơpă djơ̆ brơi kơ ană mơnuih, samơ̆ hnal tuč ñu jing hĭ jơlan kơ tơlơi djai. Ta bơni kơ Ơi Adai, tui hăng hơdră yang mơdar, phŭn kơyâo djai, tơdang abih bang hla tơjung ăt či djai tui yơh. Tơdang sa phŭn kơyâo djai, hla kơyâo, laih anŭn jung phŭn kơyâo ăt djai kar kaĭ mơ̆n. Ăt kar kaĭ anŭn mơ̆n, pô khua phŭn kơ tơlơi đaŏ, tơdang ñu dŏ amăng anih sat, ñu ƀu hmâo tơlơi hơdip glaĭ ôh. Kiăng laĭ abih bang ƀing ju đaŏ ñu ăt dŏ gah yŭ kơ tơlơi djai kar kaĭ mơ̆n. Yua kơ anŭn yơh, kah ƀu hmâo ôh khua kơ tơlơi đaŏ khĭn ƀuăn či pha brơi tơlơi pơklaih, pha brơi tơlơi hơdip hlŏng lar brơi kơ pô hlơi đaŏ kơ ñu. Hơjăn Khua Yang Yêsu đôč jing pô khĭn kiăng kơ ƀuăn brơi kơ pô hlơi đaŏ kơ ñu. Abih bang jeh tơlơi hơdip, phŭn tơlơi hơdip ƀu dŏ amăng tơngan ană mơnuih ƀing ta ôh. Ƀôdah dŏ ƀơi ƀing khua tơlơi đaŏ ôh. Hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai laĭ pơsĭt Khua Yang jing phŭn kơ tơlơi hơdip, amăng hră Yôhan črăn 1 črăn 4. Boh pơhiăp jing phŭn kơ tơlơi hơdip, laih anŭn tơlơi hơdip anŭn jing tơlơi bơngač kơ mơnuih mơnam. Anai yơh jing ƀing ta lăng ƀuh tơlơi čang rơmang ƀing ta khŏm hmâo phŭn atur. Tơdang ƀing ta pioh amăng ană mơnuih, pioh amăng dram gơnam ƀing ta, abih bang tơlơi anŭn leng jing đôč đač hĭ amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Tơdang ƀing ta pioh tơlơi čang rơmang anŭn ƀơi djơ̆ mơnuih, djơ̆ pô mơyang ƀing ta đaŏ, hrup hăng ƀing ta pioh tơlơi čang rơmang ƀing ta ƀơi Khua Yang Yêsu Ơi Adai ƀing ta, laih anŭn či hmâo tui tơlơi hrup hăng Khua Yang Yêsu hmâo ƀuăn kơ rĭm čô ƀing ta. Ta mŭt nao mrô klâo jing mrô hnal tuč amăng tơlơi hrăm ƀing ta yăm mơguah anai. Čang rơmang ƀơi Khua Yang hơdip glaĭ. Hlơi jing pô hơdip glaĭ, laih anŭn ñu hmâo brơi laih kơ hlơi pô đaŏ kơ ñu? Anai jing sa tơlơi tơña rĭm čô ƀing ta. Yua hơget ƀing ta kiăng kơ čang rơmang ƀơi Khua Yang? Mơ̆ng anai yơh ƀing ta ƀuh ñu hmâo rơma mơta. Mrô sa, klih yua ƀing ta čang rơmang ƀơi Khua Yang hơdip glaĭ, yua kơ Ñu jing phŭn tơlơi hơdip kơ abih bang mơnơ̆ng. Ñu jing phŭn tơlơi hơdip kơ abih bang mơnơ̆ng. Hră Bruă Mơnuă črăn 17, jơlan 25b hmâo čih tui anai: Yua mơ̆ng Ñu yơh Pô brơi tơlơi hơdip, tơlơi suă jua, hăng djŏp mơta mơnơ̆ng pơkŏn kơ ană mơnuih. Găn mơ̆ng jơlan tơlơi pơhiăp Ơi Adai anai yơh, Khua Yang Yêsu pơhaih sĭt Ñu jing phŭn kơ tơlơi hơdip. Ñu djă tơlơi hơdip kơ abih bang mơnơ̆ng. Dơ̆ng mơ̆ng tơlơi hơdip khul kơyâo pơtâo, tơlơi hơdip hlô mơnơ̆ng, laih anŭn truh kơ tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta. Abih bang leng kơ hmâo rai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist ƀing ta soh sel. Wơ̆t dah tơlơi rơgơi ană mơnuih ƀing ta ră anai ñu prŏng tui, samơ̆ jeh tơlơi hơdip anŭn, phŭn tơlơi hơdip anŭn, abih bang mơnơ̆ng ăt hlăk dŏ amăng tơngan Pô hrih jing, anŭn yơh jing Ơi Adai hơdip hlŏng lar. Dua dơ̆ng, Ñu jing Pô dưi laih hăng tơlơi djai. Mrô sa, Ñu jing phŭn tơlơi hơdip kơ abih bang mơnơ̆ng. Dua, Ñu jing Pô dưi laih hăng tơlơi djai. Tơlơi anai, ƀing ta jing ƀing djru đaŏ, ƀing ta thâo rơđah, thâo ten ñen laih tơlơi anai. Samơ̆ amăng anŭn, hmâo lu ƀing djru đaŏ ƀing ta ăt ka thâo krăn, thâo sĭt ôh tơlơi anai. Kơnơ̆ng hlơi đaŏ kơ Yang Krist anai, arăng iâu gah đaŏ Cơ Đốc nhân ta đôč, hmâo hơdră phet kiăng kơ hơdơr hrơi Khua Yang Yêsu hơdip glaĭ. Kơnơ̆ng hơjăn Yêsu đôč, ƀing mơnuih đaŏ kơ Krist jing hơdip glaĭ mơ̆ng tơlơi djai. Khua Yang Yêsu Ñu hơ̆k mơak tŭ mă tơlơi djai, pơala brơi kơ ană mơnuih ƀing ta ƀơi kơyâo bơrơkal. Laih anŭn Khua Yang Yêsu Ñu tŭ arăng dơr lui Ñu klâo hrơi amăng anih sat dơ̆ng. Ñu hmâo hơdip glaĭ hăng tơlơi guh kơang Ñu. Hrơi anai, phung sang Ơi Adai rĭm anih amăng lŏn tơnah anai hơ̆k mơak pơhơdơr hrơi Khua Yang Yêsu ƀing ta hơdip glaĭ mơ̆ng tơlơi djai. Anŭn yơh hră Tơlơi Pơrơđah črăn 1, črăn 17b truh kơ 14 hmâo čih tui anai: Anăm huĭ ôh, Kâo jing blung hlâo hloh, laih anŭn pô hnal tuč, laih anŭn pô hơdip. Kâo hmâo djai laih, ră anai Kâo hơdip hlŏng lar. Kâo djă kơmla kăl tơlơi djai laih anŭn plei ƀing djai. Anai yơh jing mrô dua, Khua Yang Yêsu jing pô dưi laih hăng tơlơi djai. Mrô klâo, Khua Yang Yêsu Ñu pha brơi tơlơi hơdip kơ hlơi pô đaŏ kơ Ñu. Hră Yôhan hmâo čih glaĭ tơlơi pơhiăp Khua Yang Yêsu, hmâo pơhiăp amăng črăn 14, črăn 19 tui anai: Dŏ ƀiă dơ̆ng, lŏn tơnah ƀu či ƀuh Kâo tah. Samơ̆ ƀing gih či ƀuh Kâo, yua kơ Kâo hơdip, ƀing gih či dŏ hơdip kar kaĭ mơ̆n. Anai yơh jing Khua Yang, tơlơi pơhiăp Khua Yang Yêsu hmâo pơrơđah brơi kơ ană mơnuih ƀing ta. Ƀiă hrơi dơ̆ng, lŏn tơnah ƀu či ƀuh dơ̆ng tah Khua Yang Yêsu. Samơ̆ kâo laih rĭm čô ƀing ta jing ƀing mơnuih đaŏ kơ anăn Khua Yang Yêsu, či ƀuh glaĭ Khua Yang Yêsu amăng sa hrơi adih. Anŭn yơh Khua Yang Yêsu laĭ, yua kơ Kâo hơdip, ƀing gih či dŏ hơdip kar kaĭ mơ̆n. Anai jing tơlơi Yêsu ƀuăn sĭt. Pô hơdip či pha brơi tơlơi hơdip brơi kơ pô hlơi nao pơ Ñu, pô hlơi đaŏ kơ Ñu. Sa tơlơi hơdip lir gŏp hăng pô hơdip. Lơ̆m kơ pô hơdip sĭt biă mă, Khua Yang či brơi tơlơi hơdip kơ pô anŭn yơh. Hăng tơlơi đaŏ pơkŏn, ƀing gơñu hmâo tơlơi drưh, yua kơ gơñu hmâo djă pioh kơ blâo kang hăng ƀŭk hăng klang kơ pô akŏ pơjing tơlơi đaŏ gơñu. Samơ̆ ƀing ta jing ƀing mơnuih đaŏ kơ Yang Krist anai, ta ƀu djă pioh sa mta tơlơi hơget ôh. Ta kơnơ̆ng thâo krăn, ta kơnơ̆ng djă kơjăp anih hông hang. Tơlơi anŭn kiăng kơ pơrơđah rĭm čô ƀing ta, sĭt Khua Yang Yêsu hmâo hơdip glaĭ. Mrô pă dơ̆ng, Khua Yang Yêsu ñu jing pô pơgang wai, laih anŭn pô tuh tơlơi mơyun brơi kơ pô hlơi đaŏ kơ ñu. Yua kơ Khua Yang Yêsu jing pô hơdip, anŭn yơh ñu răk wai ƀing ta jing ană bă ñu amăng tơngan dưi mơyang ñu. Ñu ƀuăn hăng ƀing ta hiư̆m pă amăng hră Yôhan črăn 10, jơlan 27 truh kơ 29. Khul triu Kâo hmư̆ hiăp Kâo, Kâo thâo krăn gơñu, laih anŭn gơñu đuaĭ tui Kâo. Kâo pha brơi gơñu tơlơi hơdip hlŏng lar, laih anŭn gơñu ƀu či răm rai hĭ ôh, laih anŭn ƀu hmâo hlơi dưi sua mă gơñu mơ̆ng tơngan Kâo lơi. Ama Kâo jing pô hmâo pha brơi laih gơñu kơ Kâo. Ñu jing prŏng hloh kơ abih bang. Laih anŭn ñu hmâo hlơi sua mă gơñu mơ̆ng tơngan Kâo ôh. Ƀing ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua amăng tơngan dưi kơtang Khua Yang Yêsu jing pô hơdip. Yua kơ hăng sa čô mơnuih djai, sa čô khua tơlơi đaŏ djai, gơñu ƀu dưi djru tơlơi hơget kơ arăng ôh. Wơ̆t dah amĭ ama ƀing ta ñu khăp kơ ană bă ñu, samơ̆ tơdah gơñu ăt dŏ gah yŭ kơ tơlơi djai đôč, gơñu ăt ƀu thâo djru kơ ană bă ñu kăt kaĭ mơ̆n. Hăng čăn Khua Yang Yêsu đôč jing pô dưi ngă kơ bruă anai. Mrô rơma jing mrô hnal tuč ƀing ta kiăng kơ pơhrăm hrŏm hơbĭt. Anŭn yơh Khua Yang Yêsu ñu jing pô wai lăng ƀing ta jing ană bă ñu. Tơlơi Adoh Đăp 121, jơlan 8, hmâo pơčih: Yêhôwa či wai lăng ih, hlak ih mŭt laih anŭn tơbiă, mơ̆ng ră anai truh pơ nanao hlŏng lar. Ƀu hmâo sa čô pô khua tơlơi đaŏ pơkŏn, ƀôdah amĭ ama khĭn ƀuăn hăng ană bă ñu, hrup hăng Khua Yang Yêsu hmâo ƀuăn laih kơ rĭm čô ƀing ta. Yua kơ gơñu jing ană mơnuih hmâo guai pơkă. Samơ̆ Khua Yang Yêsu Krist ƀing ta ƀu hmâo guai pơkă kơ Khua Yang Yêsu Krist ƀing ta ôh. Anŭn yơh Khua Yang Yêsu khĭn ƀuăn či răk wai rĭm čô ƀing ta jing ană bă ñu. Tơdang ƀing ta pơhiăp nao gah không gian, arăng iâu gah anih hông, amăng jơlan tơlơi pơhiăp Tơlơi Adoh Đăp 121 črăn 8 anai, ñu hmâo dua mơta ƀing ta kiăng kơ lăng ƀuh. Ñu hiăp nao gah không gian hăng thời gian, gah anih hông. Ñu laĭ tơdang mŭt laih anŭn tơbiă. Tơlơi anai kiăng laĭ amăng abih črăn tơlơi hơdip ƀing ta, nanao hmâo Khua Yang tui lăng ƀing ta, răk wai laih anŭn pơgang djru ƀing ta. Pơhiăp nao kơ gah thời gian, jing gah kơ hrơi blan. Mơ̆ng ră anai truh nanao hlŏng lar. Anai yơh jing sa tơlơi ƀuăn kơ kâo laih rĭm čô ƀing ta. Amăng abih hrơi blan, amăng tơlơi hơdip ƀing ta, leng kơ hmâo Khua Yang wai lăng soh sel. Kơnơ̆ng pô jing Alpha, laih anŭn Ômêga. Alpha Ômêga anai kiăng laĭ pô blung hlâo, laih anŭn pô hlŏng lar. Pô anai yơh jing pô khĭn, laih anŭn kiăng kơ ƀuăn, wai lăng, laih anŭn pha tơlơi mơyun hiam, laih anŭn kơ kâo, laih anŭn rĭm čô ƀing ta jing ană bă ñu. Ta bơni kơ Ơi Adai. Tui hăng akŏ prŏng ƀing ta, tơlơi čang rơmang amăng Khua Yang tơlơi hơdip, anŭn jing sa tơlơi yôm phăn biă mă. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, sa tơlơi phŭn yom Ơi Adai hmâo ruah mă ƀing ta jing sa čô mơnuih soh, tơ̆ng krah kơ ană mơnuih lŏn tơnah soh sat anai. Ƀing ta dưi pŏk hĭ mơta, lăng ƀuh kơ Ơi Adai. Ƀing ta hmâo đaŏ kơ anăn Khua Yang Yêsu jing Pô Mơyang hơdip. Sa tơlơi rơngot prŏng. Ră anai ƀing ta ƀuh glaĭ amăng lŏn tơnah hmâo lu tơlơi đaŏ pơčeh nao. Đơđa đaŏ kơ boh pơtâo, đơđa đaŏ kơ phŭn kơyâo, đơđa đaŏ nao kơ hlô mơnơ̆ng. Ñu pơmĭn anŭn jing pô mơyang. Laih pha tơlơi mơyun kơ gơñu. Laih đơđa đaŏ nao kơ ană mơnuih. Hrup hăng gah Hồi giáo, đaŏ kơ Muhammad jing Ơi Adai. Muhammad djai ñu pioh glaĭ klang, pioh glaĭ blâo kang ñu hăng ƀŭk ñu. Tơlơi anai chứng tỏ Muhammad ƀu hmâo tơlơi hơdip glaĭ ôh. Tơlơi mơyun kơ kâo laih rĭm čô ƀing ta. Ta đaŏ kơ Yang hơdip glaĭ. Rĭm čô ƀing ta jing ană bă Ơi Adai. Amăng tơlơi hơdip ƀing ta, brơi ƀing ta pioh tơlơi čang rơmang ƀing ta amăng Khua Yang hơdip glaĭ ƀing ta anŭn, jing Khua Yang Yêsu Krist. Rơkâo Ơi Adai pha tơlơi mơyun hiam kơ rĭm čô ƀing ta. Amen. Mơ̆ng tơlơi Khua Yang Yêsu djai hmâo hơdip glaĭ, kâo abih bang ƀing ta jing ƀing đaŏ, ƀing ta hmâo sa tơlơi čang rơmang biă mă. Mơ̆ng anai ƀing ta iâu laĭ amăng pran jua ƀing ta. Kâo tơm brơi hrơi tơm dih, hrơi anai pơ anăp ƀing ta hmâo tơlơi čang rơmang ƀĭ, ƀing ta iâu laĭ kơ Ơi Adai mơ̆ng ƀing ta hmư̆. Rơkâo ta sang yang, Ơi Thuyên đĭ kơ anăp anai iâu laĭ tui hăng tơlơi pơhiăp ƀing ta hmâo hmư̆ laih. Sang Ơi Adai ƀing ta sa anai pĭt kơ iâu laĭ. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai, Pô hơdip hlŏng lar pơ adai adih. Ơ Khua Yang, jing hrơi anai, jing hrơi gơmơi hơdơr glaĭ kơ abih bang lŏn čar tar ƀar mơ̆ng lŏn tơnah anai. Jing gơmơi hơ̆k mơak biă mă, Ih tŭ tơlơi ruă nuă, tŭ tơlơi djai, pơpioh rơkal, yua tơlơi soh abih bang ană mơnuih gơmơi. Mơ̆ng anai gơmơi hơ̆k mơak amăng abih bang krah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Gơmơi hơdơr, gơmơi hơ̆k mơak Ih hơdip glaĭ, ơ Khua Yang. Yua gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai ƀu hmâo tơlơi dưi hơget ôh. Dưi kơtang, dưi kơjăp pran jua rĭm čô ƀing gơmơi, gơmơi ƀuh glaĭ. Amăng lŏn tơnah anai hmâo lu mơta tơlơi đaŏ. Hmâo lu mơta ngă tui tơlơi juăt ñu bra bra. Ih ruah kơ rĭm čô ƀing gơmơi jing lŏm Ih, plei pla Ih. Gơmơi thâo krăn Ih djai, Ih hơdip glaĭ laih. Ră anai Ih dŏ gah hnuă kơ Ama. Kiăng kơ abih bang ƀing đaŏ kơ pơmĭn glaĭ amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing gơmơi, amăng đaŏ, tơlơi đaŏ gơmơi, amăng dôm thŭn gơmơi đaŏ. Gơmơi hmâo tơlơi čang rơmang laih kă, ơ Khua Yang. Kiăng kơ abih bang sang Ơi Adai gơmơi pơmĭn glaĭ tơlơi hơdip gơmơi. Tơdah gơmơi thâo čang rơmang Ih hơdip glaĭ, ăt gơmơi thâo čang rơmang tơlơi hơdip gơmơi hơdip glaĭ mơ̆ng sa tơlơi adih. Lu wơ̆t tơlơi hơdip ană mơnuih gơmơi amăng lŏn tơnah anai, ơ Khua Yang. Lu mơta tơlơi pơmĭn gơmơi bra bra. Kiăng gơmơi thâo hluh, thâo krăn Ih tŭ tơlơi tơnap tap, tŭ tơlơi djai yua kơ abih bang tơlơi soh gơmơi. Kiăng kơ abih bang bruă gơmơi ngă, kiăng gơmơi thâo krăn Ih jing Pô pơklaih gơmơi. Wơ̆t tơlơi hơdip gơmơi lĕ sat lŏn tơnah anai, tơnap tap, tơlơi ư̆ rơpa wa asơi anai adih, lu tơlơi kheng kren truh gơmơi. Gơmơi hơ̆k mơak biă mă, gơmơi tŭ mă anăn Ih, ơ Khua Yang. Bơni kơ amăng tơlơi pơhiăp mơ̆ng ding kơna Ih pơtô pơhrăm brơi rĭm čô ƀing gơmơi mơguah anai kiăng gơmơi mă tŭ. Pơhrăm tơlơi hơdip gơmơi, ba tơlơi hơdip gơmơi glaĭ Ih soh sel, ơ Khua Yang, yua pran jua rĭm čô ƀing gơmơi kiăng soh sel. Amăng tơlơi čang rơmang, samơ̆ drơi jăn rĭm čô ƀing gơmơi bŏ tơlơi dưi soh sel, hrup hăng ding kơna Ih. Yua đah kơ rô tơm dih, pran jua kơ ñu tơlơi hơdip ñu ƀu hiam ôh. Kiăng kơ rĭm čô gơmơi ƀuh glaĭ tơlơi hơdip gơmơi mă bruă Ih thâo hluh, thâo krăn Ih jing Pô pơklaih gơmơi, thâo krăn Ih djai yua gơmơi. Anai jing sa tơlơi hơdip gơmơi, kiăng gơmơi pơmĭn glaĭ tơlơi hơdip gơmơi, ơ Khua Yang. Gơmơi ƀuh glaĭ lu kơ anai anai, ană amôn klah ƀing đaŏ gơmơi. Đaŏ mơ̆ng lŏn tơnah anai, ka hmâo tơlơi čang rơmang ôh, Ih pô pap brơi kâo, pap abih bang klah sang Ơi Adai gơmơi. Kiăng gơmơi thâo hluh đaŏ či hmâo hơdip, đaŏ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, đaŏ ba tơlơi hơdip gah bơngăt rĭm yom hloh. Ơ Khua Yang, Ih pô pap abih bang klah sang Ơi Adai gơmơi, tơlơi gao kiăng rĭm čô ƀing gơmơi mĭn glaĭ ngă tui boh hiăp Ih, pơtô pơhrăm brơi rĭm čô ƀing gơmơi, tơlơi čang rơmang gơmơi hơdip sa tơlơi adih, ơ Khua Yang. Mông anai djru abih bang klah sang Ơi Adai gơmơi hmư̆ laih amăng tơlơi pơhiăp Ih mơguah anai, kiăng gơmơi mă tŭ pơhrăm djŏp pran jua gơmơi, anăm gơmơi hla tui ôh rơnŭk gơmơi hơdip lŏn tơnah anai. Rơnŭk lŏn tơnah anai hmâo lu mơta tơlơi bruă ñu phara phara, ƀu ba tơlơi hơdip ôh. Tơm năng gơmơi năng arăng pơtô rơgơi thâo, samơ̆ tơlơi hơdip ƀu ngă tui boh hiăp Ih, ƀu hmâo tŭ yua gơmơi ôh. Bơni Ih djru abih bang ƀing gơmơi mơguah anai, kiăng gơmơi mă tŭ ngă tui djơ̆ tui Ih kiăng, ơ Khua Yang. Hlâo kơ jưh gơmơi abih pran jua, kâo iâu laĭ pô pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tơlơi pơjơnum ƀing ta, lĕ ƀing tŭ anai, ră thâo hlâo. Čơ̆ng ƀơ̆ng tơlơi pơjơnum ƀing ta, ta hmư̆ ƀơ̆ng tơlơi pơtă, ƀing ta dŏ glaĭ, ƀing ta hat biă ôh. Mông anai ƀing ta tơlơi pŭ ta gŭ abih bang ƀing ta iâu laĭ kơ Khua Yang pơtô. Giŏng ƀing ta adoh Haleluya, giŏng kơ ding kơna iâu laĭ abih tơlơi pơjơnum. Ƀing ta hrŏm hơbĭt iâu laĭ. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ mơ̆ng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ tơdơi adih nanao. Amen. Haleluya, bơni Ơ Yêsu. Haleluya. Haleluya, bơni Ơ Yêsu. Ñu khăp yang. Sa wơ̆t dơ̆ng Ama, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi pŭ bơni anăn yom pơphan Ih. Bơni kơ tơlơi mơyun hiam Ih, yom mơguah Ih pha brơi gơmơi dưi hmâo mông găl nao pơ anăp Ih kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ih. Bơni hơơč Ih hmâo dŏ hrŏm mă gơmơi pơdơ̆ng dră, truh kơ dưi pơgiŏng dră anai, Ih brơi tơlơi hơđơ̆ng rơnŭk rơnua Ih. Mông anai gơmơi pơjưh dră ƀing gơmơi. Ơ Ama, rơkâo kơ Ih dŏ hrŏm, pha tơlơi mơyun hiam Ih, wai lăng kơ abih bang hơdră ƀing gơmơi dŏ tui amăng hrơi anai. Lu anih ăt hmâo hơdră kiăng kơ tŭ nă ñă ƀai, kiăng kơ ƀơ̆ng huă, gơmơi hơ̆k mơak yua kơ Khua Yang Yêsu Krist gơmơi hmâo hơdip glaĭ mơ̆ng tơlơi djai. Laih mơ̆ng anŭn, tơ̆ng krah ayŏng adơi ƀing gơmơi ăt hmâo tơpul kiăng kơ pơhôl, pơhlong ƀôdah ngă hơdră hơget čang rơmang Ih pô dŏ hrŏm, Ih wai lăng, Ih pha tơlơi mơyun hiam Ih, ơ Ama. Mông anai gơmơi jao pơyơr abih bang tơlơi hơdip ƀing gơmơi, hơdră dŏ tui ƀing gơmơi amăng tơlơi dưi mơyang Ih dŏ hrŏm, gơmơi sa pran jua iâu laĭ Ih, Ană Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen.